שלום עליכם. היינט וועלן מיר רעדן וועגן צוויי באקאנטע דראמאטורגן וואס יעדער פון זיי אין פארשידענע טיילן פון דער אידיש וועלט האט אריינגעבראכט זיין שאפערישן חלק אין דער אנטוויקלונג פונעם אידישן טעאטער. מיט 70 יאר צוריק, דעם 16טן אפריל 1943, איז בעת די שלאכטן אויף קאווקאז אומגעקומען דער אידישער דראמאטורג משה גערשענזאן. ער איז געבוירן געווארן דעם 18טן יוני 1903 אינעם אוקראינישן שטעטל טשערניכאוו, זשיטאמיר געגנט. נאך א אינגל איז ער מיט די עלטערן אריבערגעפארן קיין זשיטאמיר. אין 1922 איז גערשענזאן אנגעקומען זיך לערנען אויף די העכסטע פעדאגאגישע קורסן אין קיעוו. דארט האט ער צוזאמען מיט זיינע חברים געשאפן א סטודענטישע טעאטער טרופע משלחת, אנשיקעניש, אין וועלכער עס האבן זיך אויך באטייליגט עטליכע קינפטיגע אידישע שרייבערס, בנימין גוטיאנסקי, זלמן סקודיצקי און הערשל דיאמאנט. אין די יארן הייבט גערשענזאן אן ארבעטן אינעם קיעווער אידישן מלוכה טעאטער און זעצט פאר זיינע פרואוון אין דראמאטורגיע. שפעטער גייט ער אריבער ארבעטן אין קיעווער אידישן קינדער טעאטער, וואו ער אינסצעניזירט שלום עליכמס מאטל פייסע דעם חזנס און יעקב דינעזאנס יאסעלע. עס הייבט זיך אן זיין פראפעסיאנעלע ליטערארישע טעטיקייט. אין 1936 שאפט ער די פיעסע אוטיל און גלייך נאך איר די קאמעדיע הערשעלע אסטראפאלער. אין אויגוסט 1937 האט בנימין זוסקין זי אויפגעפירט אין מאסקווער אידישן מלוכה טעאטער, און אויך מיט גרויס דערפאלג. ווען דער מאסקווער אידישער מלוכה טעאטער קומט ווידער אויף גאסטראלן קיין קיעוו, באגעגנט זיך גערשענזאן מיט שלמה מיכאלסן און דערציילט אים, אז ער ארבעט איבער א נייער קאמעדיע כעלמער חכמים. מיכאלס האט די פיעסע געוואלט שטעלן אין זיין טעאטער, אבער די מלחמה האט געביטן אלע פלענער. אין דעצעמבער 1941 האט גערשענזאן מיט דער משפחה זיך עוואקואירט קיין קאזאכסטאן. נאכן דורכמאכן א קורצן אפיציר קורס איז ער אפגעשיקט געווארן אויפן פראנט. ער איז אלט געווען קנאפע 40 יאר ווען זיין לעבן האט זיך איבערגעריסן. און נאך איין יארצייט מערקן מיר אפ דעם 16טן אפריל. נאכן אידישן אמעריקאנער פראזאיקער און דראמאטורג ז' ליבין, פון דער היים ישראל זלמן הורוויץ. ער איז געבוירן געווארן אין 1872 אינעם שטעטל הארקי, נישט ווייט פון מאגילעוו, ווייסרוסלאנד. צו דער צייט ווען דער יונגער ישראל זלמן האט זיך געדארפט שטעלן צום פריזיוו, איז ער אנטלאפן און עס ערשטע זיך באזעצט אין לאנדאן און דערנאך אוועקגעפארן קיין אמעריקע. דא פרואווט ער אויס פארשידענע פרנסות צו ציען די חיונה, און אין דער זעלבער צייט שרייבט ער קורצע דערציילונגען. סוף כל סוף ווערט אפגעדרוקט זיינע דערציילונג אונטערן פסעוודאנים זלמן ליבין אין דער ניו יארקער ארבעטער צייטונג. גאר אין גיכן באווייזן זיך זיינע סקיצעס אין פארווערטס און אין דער צוקונפט. א גרויסע ראלע האט ליבין געשפילט ווי א דראמאטורג אין דעם פעריאד פון דעם גרויסן אויפבלי פון אידישן טעאטער אין אמעריקע. צום ערשטן מאל איז ער ארויס אויף דער בינע מיט זיין פיעסע די פארשפעטיגטע חופה. און ווייטער איז נישט דורכגעגאנגען קיין יאר עס זאל זיך נישט באווייזן קיין נייע פיעסע זיינע. ליבין האָט זײַנע פּיעסעס אָפֿט באַצייכנט ווי קאָמעדיעס, רעאַליסטישע דראַמעס, קאָמעדיע-דראַמעס און אַזוי ווײַטער. זיי זענען דער עיקר אַרומגעגאַנגען אין מאַנוסקריפּטן און אין איבערגעשריבענע העפֿטן צווישן די ליבהאָבערס פֿון טעאַטער און פֿאַרשידענע טרופּעס. און די אקטיארן און רעזשיסארן האבן זיי אין די פראגראמען און די אפישעס באצייכנט ווי זיי האט זיך נאר געוואלט. שמואל ניגער האט וועגן ליבינען אנגעשריבן אזוי, ער שרייבט ווי ער הערט, ווי מ'הערט. צופוצן די שפראך איז אים פרעמד, פונקט אזוי פרעמד ווי צופוצן דאס לעבן. אויב איר טרעפט ביי אים א שיין ווארט, א שטארק ווארט, איז עס נאר ווייל זיינע עמאציעס זענען אפט שטארקע, שיינע. ער שרייבט ווי ער פילט און ווי זיינע פארשוינען פילן. סוף ציטאט. זלמן ליבין איז געשטארבן אין ניו יארק אין 1955. לאמיר איצט זען אן אויסצוג פון משה גערשענזאנ'ס בארימטע פיעסע הערשעלע אסטראפאלער, אויפגעפירט ר' אינעם תל קלמן! אביב'ער ר' טעאטער אידישפיל, קלמן! יא, הערשעלע וואס מייק בורשטין, איז? ר' ווער קלמן, ביסטו? וואס דארפסטו? וואס יעקב דרייסטו זיך דא ארום? באדו. אזוי נאך נעכטן איינער היינט א צווייטער, נישט אויסהאלטן פון די ר' שלעפערס. קלמן, איך דארף. איך וויל נישט דו זאלסט דארפן. איך וויל. איך וויל נישט דו זאלסט וועלן. יא, איך האב. איך דארף נישט דו זאלסט האבן. אבער גיט מיר. וואס געבן? וועם געבן? איך גיב נישט און איך האב נישט. ווען איך האב, גיב איך אויך נישט. נישט קיין געלט. האב נישט. נישט קיין זאך. האב א נישט. ווארט וועט איר מיר לאזן אויסרעדן? האב אבער נישט. הערט מיך אויס מיט קאפ. האב וואס, א נישט. קאפ האט איר טאקע אויך נישט? פו זאלסטו מיר ווערן, האסט מיך אינגאנצן צעהאקט דעם קאפ. אז איר לאזט נישט אויסרעדן א ווארט. שוין רעד, רעד. איך בין אייך געקומען אפגעבן א חוב. וואס? דו האסט עפעס ביי מיר געליגן? א גאט איז מיט אייך ר' קלמן, איר געדענקט שוין נישט? איך האב דיר עפעס געבארגט? יא, יא. וואו? איר האט מיר א לעפל געבארגט. א לעפל? האט אייער לעפל געהאט א קליין לעפעלע. האב איך עס אייך צוריקגעבראכט. אן אנדערער וואלט עס צוגעהאלטן פאר זיך, נאר איך האב פיינט יענעמס. איז נאט אייך אפ די מאמע, און נאט אייך אפ דאס קינד. פוטשי פוטשי. פוטשי פוטשי, זע נאר. וואסער! וואסער! יא, בעל הבית. נעם די ביידע לעפל און לייג זיי אריין אין טיש זילבער, יא, נאר גיב אכטונג, גיב אכטונג אויפן פיצעלע קינד, אז ער איז נארוואס געבוירן געווארן, פוטשי פוטשי. פוטשי פוטשי! יא, גיי געזונט. ווארט, ווארט, רב קרוב, רב קרוב, ווארטס א מינוט, אפשר דארפט איר נאך עפעס בארגן? ניין. גיט א טראכט, אפשר פארט? ניין. יא. אפשר, אפשר, ניין. יא. אבער אוי, איר ווייסט וואס? איך וואלט טאקע געדארפט האבן א זילבערנעם בעכער, נאר כ'קען זיך באגיין אן דעם. ווארטס א מינוט, ווארטס א מינוט, וואסער! טראג ארויס דעם גרויסן זילבערנעם בעכער! נו, וואו ביסטו? אה, א מינוט, זעהט איר, הא? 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 זעהט איר טאקע? זאגט מיר רב קרוב, דער בעכער וועט אויך אנהייבן פוטשי פוטשי. אוודאי! פוטשי פוטשי. פוטשי פוטשי. זייט געזונט! גייט געזונטערהייט, אוי גאטעניו, ווען אלץ ביי מיר אין שטוב קען אנהייבן פוטשי פוטשי וואלט דאך געווען א מחיה.